Treeni ja meelespea. Esmalt kontrolli väga hästi oma liigutusi, alles seejärel lisa kiirust. Harjutus 1. Kaugema jalaga diagonaalis samm redelist välja. 2 korda nägu ees, 2 korda selge ees. Iga uue harjutuse kiiremaks õppimiseks vaata esmalt redelit ja oma jalgu. Kui oled seda harjutust juba mõnda aega teinud, siis proovi hoida pilk üleval. Sedasi tekitad endale suurema väljakutse. Harjutus 2. Harki kokku hüpped. 2 korda nägu ees, 2 korda selge ees. Proovi mõelda ka käte liikumise peale. Kui hüppad jalad laiali, siis käed võiksid üles tõusta. Harjutus 3. Jalg teise tagant läbi. Keskel 2 sammu. 2 korda nägu ees, 2 korda selge ees. Proovi iga harjutusega esmalt saada sammud selgeks, siis leida hea rütm ning alles seejärel hakka lisama kiirust. Harjutus 4. Ühe jala peal vasakule, keskele, paremale hüpped. Mõlema jalaga esimene kord nägu ees ja teine kord selge ees. Kas ühe jalaga on lihtsam kui teisega? Harjutus 5. Igas vahes 2 sammu. 2 vahet edasi, 1 tagasi. 2 korda nägu ees, 2 korda selge ees. Kui tunned ennast harjutusi tehes mugavalt, siis tõsta pilk redelit ja vaata üles. Harjutus 6. Redeli poolse jalaga igas vahes 1 samm. 1 kord mõlemalt poolt nägu ees ja selge ees. Kui suudad jalgadega oma samme juba väga hästi kontrollida, siis hakka mõtlema, kuidas peaksid käed liikuma. Harjutus 7. Külge ees, 2 sammu redeli taga, keskel ja ees. 2 korda mõlema küljega. Selle harjutuse koordinatsiooni pool ei tohiks üle liia raskusi valmistada. See tähendab, et saad kiirust lisada. Harjutus 8. 2 jalaga külge ees hüplemised. 2 korda mõlema küljega. See harjutus sarnaneb mängus keha asendi muutmisele. Seetõttu proovi liigutada ennast võimalikult palju puusadest. Harjutus 9. 2 sammu sees, 1 väljas. 2 korda nägu ees ja 2 korda selge ees. Proovi redelist välja astudes viia oma keha raskust natukene kaasa. Kui tahad mängus vastast ära petta, siis pead talle oma pette nii-öelda maha müüma. Seetõttu tulebki kehaga kaasa liikuda. Harjutus 10. 2 sammu igas vahes. 2 korda nägu ees, 2 korda selge ees. Kõikide harjutuste puhul ole kogu aeg varvaste peal ja hoia keha raskust natukene eespool. Sedasi saad kõige kiiremini liikuda. Pärast videos nähtud radade lõpetamist tee veel 3-5 sinu enda väljamõeldud harjutust.